Apo, ma bi xêr. Wes a, se kena? Zahmetune ke vênena, lewê mi ne to. Sağ olasın, ez rind a. Rind a? Ti kî rind a? Ez kî rind a, Heqe şikir, Heqe şikir. Rind me, rind me. Na saete rind me. Helmo ma der a, ha. Ha, rindîna mi na wa. Ha, rindîna. Ama rind a, maşallah. Ha. Namê to? 87 serrî ez. 87 serrî. Ha, 87 yaşındayım. Maşallah. 4,5 sene burada baxçeveyni kerd. Çor ser nîyem. Ora eve namê xo ma ra vaze, namê to çik o? Karaman. Karaman o. Ha. Nika qesey bike. Ha. 4 serr û nêm nî baxçeveyni kerde. Domanî qicî bî. Lela motor qurmîş kerdêne. Sande heştîn de mi ca verdêne. Cênîke nan mi rê peru, nanê peru cardêne, paydos nêkerdêne. Ay mesrefe gurtêne, nafa kî mi nanê xo werdêne qeder. Nan werdêne, onca mi bastı kerdêne. Heştîn de mi ca verdêne. 4 serr û nêm uca mand, ez sigortalu nêkerdo. Ma va, mi rê sigorta lazim, ez to de extîyar bim, kam qaytê mi keno? Ya. Amo îta, îta na hurênî mi girote. O ser virasta bî. O waxt perê to bî? Perê mi vindik, to rê vûn, mi ta perê mi bî. Perê mi dirê kursê mi estî, mi îşte day arştı girot. Hani hurê natay. Kurî asma, asma çimanto girotên, ser asma dêne aylığı. Bigîrî ki bidî. Cênîkî şînî hêgan de gurîyêne. Na biçima tam ser dêne, înî bana mi tamam kerd. Lakin 13 serrî mi kerd a bover fabrika. Yani çok halları gördük, çok yani şey gördük. Sima zaf ezîyet dî? Ha, zaf ezîyet ma dî yani. Nika ki işte emekli bî, xo rê bekçîyî mi kerde. Uca ra vecû, am kot bananê xo. Mi bekçîyî kerde. Fabrikalarda bekçilik yaptım. Ondan sonra emekli oldum. Zona ma qesey bike apo. Emekli bî, birîya. Amin kaçtı xo rê keder. Het ser nêson. Da ser ki xo ra aqil nêşkîne het ser têro. Ti ve nîyajnîya mi ra çê de, çê de teyna rê? Nê, kêneke ki esta, ha qaytê ma kena. Ha qaytê sima bena. Ha qaytê ma kena, ya. Wertê to nîyajnîya mi çitur apo? He? Wertê to nîyajnîya mi çitur o? Ya, vana şuna ber ti ki. Gey, çe veze. Nîyajnîya mi guna kenî apo? He? Ya, xo rê leq, xo rê kef bo yani. Ci ra has kena nîyajnîya mi? Ne demek olsun ya. Sima çutir zewejay apo? Sima çutir jû nas kerd? Ma jû dewe bîm sayka. He, jû dewe bîm. Ya, jû dewe bîm. Şu eşkere xo mi kerd e zaman. Mi rê nîsan kerdî. Serre tamam bî, ardî veyve ma kerdî. Ya, a uca ra ki cîya bîme. Jû qat tila. Çê pîyê xo ser o çond serre nîsta ro? Pîyê mi rew merdo. Rew merdo. Babalix bî. Babalix bî. Babalix bî, ya. Ha. Rind bî sima rê. Babalix bî. Rind bînî, ez kî nay nîyame nêginî memleketan ra. Rind nêbî. Milk girot, ma jû bîn pêser bi, her çîyê ma têde bî. Taba nêdayîme. Xo rê, man bî. Domonê xo yê bîno? Am gunî memleketî ro. Îyo birayê min a werd. Tawa to nêda? Taba nêday. Peki ama gina pê memleket. Amo taro xo rê, işte, hani hala tebelemiş bîyo. İşte xo rê, işte mi bira. Nare sikir apo. Buna şükür. Nare sikir, se bu, he, se beno ke. Zaf halê ma de yani, zaf qeremetê ma de yani. Apo, ti kara kamê selamunê xo rusnena, birusne. Qaytê ti kay ve kamera ma ve. Ha. Qom, qeydî, kot ke esto selamunê xo birusne ci rê. Almanya'da, dış devleti de kam ke esto? Almanya'da da iki tane kızım var. Çok selam ediyorum. Gözlerinden öperim. Di tenê çênê to estê, namê xo çik o? Jü Nezeket, jü Necife var. Nezeket û Necife rê. Jü Hollanda'da. Bir Hollanda selam ederim, gözlerinden öperim. Bir de Almanya selam ederim, gözlerinden öperim. Pêrune rê selamê ma esto, selamunê xo rusneme. Ez kî to ra xatir wazon. Rind qaytê xo ve, xatir ve to apo. Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah. Hadi. Hadi xatir ve to apo.